សេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានលោកជំទាវឧត្តមសេនីយ៍ឯកម៉ាលីសុជាតាអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមជម្រាបជូនសាធារណជនអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិមេត្តាជ្រាបថាកិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី2នៃគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូតកម្ពុជាថៃ GA បានប្រព្រឹត្តទៅនាព្រឹកថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ2025នេះនៅទីក្រុងកូឡាឡាំពួរប្រទេសម៉ាឡេស៊ីក្រោមការសង្កេតការណ៍ពីតំណាងប្រទេសម៉ាឡេស៊ីតំណាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងក្រុមអ្នកសង្កេតការណ៍អន្តរកាលយោធប្រចាំនៅកម្ពុជានិងថៃគណៈប្រតិភូកម្ពុជាដឹកនាំដោយឯកឧត្តមនាយឧត្តមសេនីយ៍ទីសីហាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងជាសហប្រធានគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅ GIVE គណៈប្រតិភូថៃដឹកនាំដោយឯកឧត្តមនាយឧត្តមសេនីយ៍ណដ្ឋផុន ណផានីតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រថៃនិងជាសហប្រធានគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅ GIVE គួររំលឹកផងដែរថាកិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី2នៃគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅកម្ពុជាថៃ GIVE នេះគឺធ្វើបន្តពីកិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី1នៃគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅកម្ពុជាថៃ GIVE កាលពីថ្ងៃទី10ខែកញ្ញាឆ្នាំ2025នៅខេត្តកោះកុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដើម្បីពិនិត្យលើលទ្ធផលនៃការអនុវត្តគោលការណ៍ឯកភាពគ្នាដែលសម្រេចនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំវិសាមញ្ញរបស់ GIVE កាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2025នៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកម្ពុជាសង្ឃឹមយ៉ាងមុតមមថាកិច្ចប្រជុំពិសេសលើកទី2នៃគណៈកម្មាធិការព្រំដែនទូទៅកម្ពុជាថៃ GIVE នាពេលនេះនឹងទទួលបានលទ្ធផលជាវិជ្ជមានបន្ថែមទៀតដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យភាគីទាំងពីរអាចបន្តជំរុញការអនុវត្តបទឈប់បាញ់ឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពពេញលេញសម្ដៅនាំមកនូវសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងការវិលត្រឡប់ទៅរកប្រក្រតីភាពវិញបានឆាប់រហ័ស Press release. Unofficial translation. HE Lieutenant General Mali Sochita, spokeswoman of the Ministry of National Defense of the Kingdom of Cambodia, wishes to inform the public and both domestic and international media outlets of the following. The Second Special General Border Committee, GBC meeting commenced this morning, October 23, 2025, in Kuala Lumpur, Malaysia, under the observership of several key parties, representatives of the Malaysia, representatives of the United States and members of the IOT in Cambodia and Thailand. The Cambodian delegation was led by His Excellency General T. Seha, Deputy Prime Minister, Minister of National Defense of the Kingdom of Cambodia, and co-chairman of the Cambodia-Thailand General Border Committee, GBC. The Thailand delegation was led by His Excellency General Natafon Nakfanit, Minister of National Defense of the Kingdom of Thailand and co-chairman of the Cambodia-Thailand General Border Committee, GBC. It is also worth noting that the second special GBC meeting between Cambodia and Thailand is a follow-up to the first special GBC meeting between the Cambodia-Thai General Border Committee, GBC, held on September 10, 2025, in Koh Kong Province, Kingdom of Cambodia. This second special GBC meeting aims to review the results of the implementation of the consensus reached at the GBC Extraordinary Meeting on August 7, 2025, in Malaysia. Cambodia firmly believes that the second special GBC meeting will yield further fruitful outcomes and ensure the full and effective implementation of the ceasefire agreement by both parties, to promote peace, stability, and a swift return to normalcy. Siaran Asbar. Terjemahan tidak rasmi. HE Lieutenant General Mali Sochita, Jurucakap Kementerian Pertahanan Negara Kerajaan Kemboja, ingin memaklumkan perkara berikut kepada orang ramai dan kedua-dua media tempatan dan antarabangsa. Mesyuarat Jawatan Kuasa Sempadan AMFAS, GBC, K2 bermula pagi ini, 23 Oktober 2025, di Kuala Lumpur, Malaysia, di bawah pemerhatian beberapa pihak utama, Wakil Malaysia, Wakil Amerika Syarikat dan ahli IOT di Kemboja dan Thailand. Delegasi Kemboja diketuai oleh Tuan Yang Terutama T. Seha, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Pertahanan Negara Kerajaan Kemboja, dan pengerusi bersama Jawatan Kuasa Sempadan AM, GBC, Kemboja, Thailand. Delegasi Thailand diketuai oleh Tuan Yang Terutama Jeneral Natafon Nakfanit, Menteri Pertahanan Negara Kerajaan Thailand dan pengerusi bersama Jawatan Kuasa Sempadan AM, GBC, Kemboja, Thailand. Perlu diingat juga bahawa mesyuarat khas GBC K2 antara Kemboja dan Thailand adalah susulan kepada mesyuarat khas GBC pertama antara Jawatan Kuasa Sempadan AM Kemboja Thailand, GBC, yang diadakan pada 10 September 2025 di wilayah Koh Kong, Kerajaan Kemboja. Mesyuarat khas GBC kali kedua ini bertujuan untuk menyemah hasil pelaksanaan konsensus yang dicapai pada mesyuarat luar biasa GBC pada 7 Ogos 2025 di Malaysia. Kemboja amat percaya bahawa mesyuarat khas GBC kedua akan membuahkan hasil yang lebih baik dan memastikan pelaksanaan perjanjian gencatan senjata sepenuhnya dan berkesan oleh kedua-dua pihak untuk menggalakkan keamanan, kestabilan
dan kembali normal dengan pantas. ข่าวประชาสัมพันธ์คำแปลอย่างไม่เป็นทางการพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาขอแจ้งต่อสาธารณชนและสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปพิเศษครั้งที่ 2 GBC ได้เริ่มขึ้นเมื่อเช้าวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยมีผู้แทนจากหลายฝ่ายสำคัญเข้าร่วมสังเกตการณ์ได้แก่ผู้แทนจากมาเลเซียผู้แทนจากสหรัฐอเมริกาและสมาชิก IOT ในกัมพูชาและไทยคณะผู้แทนกัมพูชานำโดยพลเอกเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย GBC ส่วนคณะผู้แทนไทยนำโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรไทยและประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย GBC การประชุมพิเศษ GBC ครั้งที่ 2 ระหว่างกัมพูชาและไทยถือเป็นการประชุมต่อเนื่องจากการประชุมพิเศษ GBC ครั้งที่ 1 ระหว่างคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย GBC ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ จังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชาการประชุมพิเศษ GBC ครั้งที่ 2 นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนผลการดำเนินการตามฉันทามติที่ได้บรรลุในการประชุมพิเศษ GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ประเทศมาเลเซียกัมพูชาเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการประชุมพิเศษ GBC ครั้งที่ 2 จะให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นและจะรับประกันการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและการกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว